Hola, bienvenido, bienvenida a la clase Instalación de SonarQube versión 10.2 con base de datos PostgreSQL sobre la plataforma de contenedores Docker. ¿Qué aprenderás en la presente clase? Vamos a instalar SonarQube versión 10.2 con base de datos PostgreSQL sobre la plataforma Docker utilizando la herramienta Docker Compose. Luego vamos a probar la instalación de SonarQube y quedar expeditos para realizar análisis e inspección de código fuente de diversos lenguajes de programación. Sin más preámbulos, vamos a la masa. La instalación de SonarQube y la base de datos PostgreSQL se realizará sobre la plataforma de contenedores Docker apoyándonos en la herramienta Docker Compose. Docker Compose es una herramienta para definir y ejecutar aplicaciones de varios contenedores. Para nuestra demostración se requiere desplegar y orquestar dos contenedores, uno para SonarQube y otro para la base de datos PostgreSQL. Asimismo, Docker Compose usa un archivo YAML para definir los servicios y ejecutarlos con un solo comando. Finalmente, vamos a validar el funcionamiento correcto de SonarQube y la base de datos. A continuación, vamos a realizar la demostración de la instalación de SonarQube versión 10.2 con base de datos PostgreSQL sobre la plataforma de contenedores Docker. Como prerequisito deben tener instalado Docker en sus equipos. Para validar que Docker esté funcionando correctamente, voy a iniciar una ventana de PowerShell, pero pueden utilizar la herramienta de comandos de su preferencia. Luego voy a ingresar el comando docker --version. Como pueden ver, Docker está funcionando y respondiendo de manera adecuada. En este caso yo tengo instalada la versión de Docker, la 24.0.5. Entonces el objetivo de la presente clase es desplegar SonarQube y la base de datos PostgreSQL sobre Docker. Para ello nos vamos a guiar de la documentación oficial de SonarQube. Voy a iniciar mi navegador y en la barra de direcciones voy a ingresar docs.sonarsource.com. Presiono Enter. Como pueden observar, nos carga por defecto la versión 10.2 de SonarQube. Luego vamos a navegar hasta la opción Setup and Upgrade. Hacemos clic. Luego vamos a ir a la opción Install the Server. Luego en la parte derecha vamos a hacer clic en la opción Instalación de SonarQube a partir de una imagen Docker. En esta sección nos detalla cómo instalar SonarQube utilizando Docker. Vamos a bajar un poco más y vamos a encontrar el archivo de ejemplo dockercompose.yaml. Vamos a hacer clic. Vamos a bajar un poco más y aquí encontramos toda la especificación del archivo dockercompose.yaml. En este archivo encontramos toda la especificación necesaria para instalar SonarQube y PostgreSQL sobre Docker utilizando el archivo Docker Compose. Para realizar pruebas de desarrollo, o entornos de pruebas o exploración es más que suficiente trabajar con este tipo de despliegue. Salvo para entornos de producción, se recomienda instalar SonarQube sobre un clúster y otras consideraciones de arquitectura. Vamos a copiar toda la especificación y vamos a crear el archivo dockercompose.yaml en nuestro equipo. Para ello voy a abrir mi explorador de archivos. Luego me voy a ir al disco D, voy a ir a la carpeta WordSpace y aquí voy a crear una nueva carpeta que se va a llamar SonarQube. Ojo, ustedes pueden trabajar en el directorio de su preferencia. Voy a hacer doble clic sobre la carpeta y aquí vamos a crear el archivo dockercompose.yaml. Para ello hago clic derecho, nuevo, documento de texto. Lo vamos a llamar docker-compose.yaml. Presionamos Enter. Indicamos que si queremos cambiar el nombre y la extensión. Ahora vamos a editar el archivo. En mi caso utilizo Visual Studio Code, pero también pueden utilizar el editor de su preferencia. Y voy a pegar toda la especificación. Vamos a explicar rápidamente la especificación del archivo Docker Compose. Básicamente está compuesto por servicios, en este caso tiene dos servicios, SonarQube y la base de datos, que luego de realizar el despliegue se van a convertir en dos contenedores. Vamos a revisar el servicio de la base de datos. El nombre que se le ha asignado es DB. En el atributo image
hemos indicado que va a trabajar con la imagen de Postgres versión 12. Luego, en el atributo Environment, se especifica el usuario y el password de la base de datos. En el atributo Volume se definen los directorios donde se van a montar los volúmenes en los cuales se van a persistir los datos. Aquí vamos a realizar un pequeño cambio. Vamos a agregar el atributo Ports para que se pueda acceder al contenedor de la base de datos desde fuera del contenedor. Para ello simplemente indicamos los puertos. En este caso vamos a trabajar con el puerto 5432, que es el puerto por defecto que trabaja PostgreSQL. Con ello estamos indicando que para acceder a la base de datos lo hacemos a través del puerto 5432 y que al interno del contenedor también está habilitado el puerto 5432. Ahora vamos a revisar el servicio SonarQube. En el atributo Image le indicamos que va a trabajar con la imagen de SonarQube con la edición Community. En el momento de esta grabación la versión es la 10.2. En el atributo Depends On indicamos sus dependencias. En este caso depende del servicio de la base de datos, por ello indicamos DB. Luego, en el atributo Environment se especifican los parámetros de conexión a la base de datos PostgreSQL. En la variable de entorno sonar-jdbc-url se especifica el servicio de la base de datos, en este caso DB, el puerto 5432 y la base de datos, en este caso Sonar. En la variable de entorno sonar-jdbc-username se especifica el usuario de conexión a la base de datos, en este caso Sonar. Luego, en la variable de entorno sonar-jdbc-password se especifica el password de conexión a la base de datos. En este caso también tiene el valor de Sonar. Recuerden que estos valores lo hemos definido en el servicio de la base de datos. Aquí también vamos a agregar la variable de entorno sonar-search-java additionals optc para desactivar el mapeo de memoria y no se produzca errores al momento de iniciar SonarQube sobre un contenedor Docker. Luego, en el atributo Volumes encontramos tres volúmenes. El primero de ellos se utiliza para persistir los datos de SonarQube. El segundo se utiliza para persistir las extensiones de SonarQube. Y el tercero para persistir los logs de SonarQube. Finalmente, en el atributo Port se especifica el puerto a través del cual se va a exponer el dashboard de SonarQube. En este caso vamos a utilizar el puerto por defecto 9000. Y al final encontramos el atributo Volumes de nivel o jerarquía superior, donde se declaran todos los volúmenes que se van a utilizar en el archivo Docker Compose. Básicamente eso es todo lo que necesitamos para poner en funcionamiento SonarQube con PostgreSQL sobre Docker. A continuación vamos a desplegar ambos servicios. Para ello voy a guardar el archivo. Vamos a cerrar. Y vamos a regresar a la carpeta donde hemos creado el archivo dockercompose.yaml y vamos a copiar la ruta. Luego nos vamos a ir a PowerShell y nos vamos a situar en la ruta donde se encuentra el archivo Docker Compose. Para ello ingreso el comando cd, pego la ruta, vamos a presionar Enter. Para validar que estamos en la ruta correcta, ingreso el comando ls. Ok, como pueden apreciar, aquí se encuentra el archivo dockercompose.yaml. Para iniciar o crear los contenedores, vamos a ingresar el comando docker compose app-d. Con la opción "-d" indicamos que los contenedores se ejecuten en modo background. Presionamos Enter. Como pueden observar, está descargando las imágenes, en este caso de SonarQube, y de la base de datos PostgreSQL. Esperamos unos segundos mientras descarga las imágenes, crea los volúmenes y crea los contenedores. Acaba de finalizar la ejecución del archivo dockercompose.yaml, donde básicamente ha creado los volúmenes
y ha creado y ejecutado los contenedores tanto para la base de datos y para SonarQube. Como pueden observar, los dos contenedores tienen el estatus de Started. Tenemos dos formas de revisar si los contenedores están en ejecución. El primero de ellos es a través del comando docker container ls. Como pueden observar, aquí se listan los dos contenedores. Por ejemplo, el contenedor de SonarQube está escuchando en el puerto 9000 y el contenedor de Postgres está escuchando en el puerto 5432. De ambos contenedores su estatus es en ejecución. Y la segunda forma de visualizar la ejecución de los contenedores es a través del dashboard de Docker. Nos vamos a la opción de containers y como pueden ver, aquí se encuentra la agrupación de contenedores SonarQube, en el cual hay dos contenedores, SonarQube, que está escuchando en el puerto 9000, y la base de datos correspondiente a PostgreSQL, escuchando en el puerto 5432. Y el estatus de ambos contenedores es running. Para acceder al dashboard de SonarQube, vamos a hacer clic sobre el puerto 9000 del contenedor de SonarQube. Como pueden observar, nos acaba de cargar la página de login. Vamos a ingresar las credenciales por defecto. El login es admin y el password también es admin. Presionamos login. Ok, aquí nos está obligando a cambiar por una nueva clave. Vamos a colocar la antigua clave admin y el nuevo password lo voy a colocar del 1 al 6. Ojo, aquí ustedes pueden colocar el password de su preferencia. Actualizamos. Y ya tenemos SonarQube operativo. En la parte inferior observamos que tenemos instalado la edición Community de SonarQube, la versión 10.2. Con ello queda instalado y operativo SonarQube y disponible para realizar las tareas de inspección y análisis de calidad de código fuente, los cuales se explican a detalle en las siguientes clases. Vamos a regresar nuevamente a PowerShell. Para detener el servicio, simplemente ingresamos el comando docker compose down. Presionamos Enter. Con ello detenemos la ejecución de ambos contenedores. Recuerden que para iniciar los contenedores simplemente tienen que ingresar el comando docker compose up-d y para detener ingresan el comando docker compose down. Con ello estamos finalizando la presente clase y te invito a poner en práctica todo lo aprendido. Hasta la próxima clase.